Feria tertia infra hebdomada vincesima secundam per annum. Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec lexio sancti evangeli secundum Lucam. In illo tempore descendi Iesus in Cafarna civitatem Galilee et docebat illos sabbatis et stupebant in doctrina eius quia impotestate erat sermo ipsius. Et in synagoga erat homo ab spiritum daemoni in mundi et exclamavit voce magna Sine quid novis et tibi Iesu Nazarene venisti perdere nos Sio te quisis sanctus Dei Et increpavit illi Iesus dicens ob mutesse et exi et cum proiecisset illum demonium in medium ex id ab illo nicilque illum nocuit. Et factus est pavor in omnibus, et colloque vantur ad invicem dicentes, quod est hoc verbum, quia in potestate et virtute imperat in mundi spiritibus, et exeunt, et divulga vatur fama de illo in omne locum regionis. Verbum Domini. En aquel tiempo, Jesús bajó a Cafarnaún, ciudad de Galilea, y los sábados enseñaba a la gente. Se quedaban asombrados de su doctrina, porque hablaba con autoridad. Había en la sinagoga un hombre que tenía un espíritu inmundo, y se puso a gritar a voces: ¿Qué quieres de nosotros, Jesús Nazareno? ¿Has venido a acabar con nosotros? Sé quién eres, el Santo de Dios. Jesús le intimó, Cierra la boca y sal. El demonio tiró al hombre por tierra en medio de la gente, pero salió sin hacerle daño. Todos comentaban estupefactos. ¿Qué tiene su palabra? Da órdenes con autoridad y poder a los espíritus inmundos y salen. Noticias de él iban llegando a todos los lugares de la comarca. Palabra del Señor. καί κατέλθεν εις καφάρνα ούν πόλιν τές Γαλιλάγιας καί έν διδάσκον αυτούς εν τό εισαύβασιν καί εξεπλέσσοντο επί τέ δίδαχε αυτού χωτί εν έξουσία έν χωλώγος αυτού καί εν τέ χολόγος έν άνθρωπος έχον πνεύμα δαιμονίου ακαθάρτου καί ανέκραξεν φωνέ μεγάλε «Έα, τί χαιμήν μήν και ζώι εσούν ατσαρενέ» «Έλθες από λες αιχεμάς, οιδάς σε χωχάγιος του Θεού». Καί επετύμεσεν αυτό χω Ιησούς λέγον, φημόθετη καί έξελθε απ' αυτού. Καί ρούψαν αυτον το δαϊμόνιον εις το μέσον, έξελθεν απ' αυτού με δέν βλάψαν αυτον. Καί αγένετο ο θάμβος επί πάντας, καί ζουνελάλλουν προς αλλέλους λέγοντες, Δείς, χολόγος χούτος, ότι εν έξουσία καί δυνάμεη επιτάσσεει το εις ακαθάρτω εις πνεύμασιν καί εξέρχονται, καί εξεπερεύετο έχος περια ουτού εις πάντα τόπον τες περιχώρου. Ο λόγος του Κυρίου Δόμινος βοβίσκων, βενεδίκατ βος ομνύποτες Νεούς, Πάτερ ετ Et Spiritus Sanctus amen Laudetur Iesus Christus